ni ine aenga kio ya maite tara mona into chakra bonega we kom mairio oisemie igoro ya mangana yiga tugenda munae njeri etaliane onkuru kwesta kwambuka umuchana nantu akaligura abukale bona se ikerete twagotire bona tokona kweba njema etengo mochana na no muntu guchenani lakini tuebire ese aikeire omochini rali rieto mochini kwanya kuliwa na kaligura abukale bona riga twagotire tuebire ikigusia abantu abange banyaka baba ukieba na nakia ko Grand Soko TV tunyaka tukugeria abane ikigusi na bali bebire inkyo kwanda nene mono yoko weke gusi na ndi amweke gusi gose tukiebe kegusi inkeri kwebwe kiagara no kyo mugusi kurukara na wegwena takebuligwe egereke manyane abana baito bamanyigwe kegusi no gosoma basomere kegusi gekukuru engenje yaye nto kweba amanga ekegusi gekoro ngato chaka amanga nabono iga yaya igo bone kegusi gekoro tiga kebuligwe kemanyakana Samari tengo ku Dickson Mariamo sa serie iriga asingoro kuna chonjo no maite rieto mochanana umochanana ninki ekerenge kumochanana ninki tomanye no mochanana ninki aitura anya go explain ine omochini ni rende rirole omochana no mochini ni numura tu eresere osomurgia saba kabare agere batu eresere omochana no mochini ninki tonyori chiu Ugo Samuel Michiaka ondali Bitukoria lero linganire kemonyo tokuboli igoro yelieto mochanana no mochinini aya ngatioli maite okay alieta bunelio lyo mochanana so mochinini abagusienguli tumeka barenga senjera yo murabara bakaba yani umurabara bakalitumira senjera agento gete tari koge kwana direct lakini akoge kwana njera gete nga omochinini bono njebuna amanyo omochinini negento gekorrekana kire kenene lakini ugo ikange kwanya negento kire gesirini no mochanana naires omochanana bono negento kurwaro korane kenene nande kugo ikange kwanya negente gesirini yamanya ko omochinini no mochanana abondi maye nabo maite kwegera igakega asa marieta nlame kiasiago oibobure egento nje ngumeti erieta omochanana omochinini na sinyiru komanye maana yae motagwanja monte ye maana yae na inche manye ekine kigento ntagete abana bamindo monte igose abantu bamindo monte miyamon abakwani abasani bane mwensi mbiyamuri njendo sinyaboko nsongo korumarani nkoni bitume birere kobongorora nkoni chingende asa marieta abana babakobori omonchanana no botinini ndiyo egento kerororo korokunga obonchanana nchira mborororo ndakorentera omoto inkonyoroki lakini obocinini birabyo nanya kobiguri ndese ngenche meteke busindo chenganero nakineire otobwate lingana lieke moya omochanana bono ase kegusia kare to chikokebwati buyanga omochanana negento gochananira ogochanana yani kerio gochanani na kie kinche ndanyare koteba lakini ase rieta rio moteti manyetia ne rieta omochinini na ganto gete kago mochikoroka na gasinini bona kero mwana akobundiswa romoke igogote agochaka gukwana chinini ibaga gukwana omochinini okwana obochinini yani gantaga agasinini tena bonda amane ntubwate lingana lieke moya Meya Soko TV neke no kwegeria kegusi ngiura kwandira igoro yekegusi abange baibire mpaka bali abagotu bado baibire kegusi ekega ngiura kwandira igoro yo kwegeria ekegusi asomo gusi mwana omogusi yani nyigwete buya sana nyigwete ngaba ngina bakoro batoke bali bakabekire ebitinge abagaka bali bakare bakabogoirie chinyimbo batoke basomia abana babakebuna inumo gukina bono batake ko batebye kegusi egerage chikoira nabuna chiarenge sengenche kegusi ngokonya kera mangana amange unarera abana bakobeka chianga chitabwenereti asa marieta y'omochanana nege chinini no mochinini jetimbo ati apali ende onsi tinyamanyeti abagaka bali abakoro na baranyara gotoe maana yae
Uchime tomanye. Marieta ngor ku Wilfred sabo kondiek. Seto nyatieko. De mondo kokora taxi. Marieta omochanana n'omokinini. Omochanana igankoligwa kitina yako ngota ko ande kumbukumbu yebitabu gere manyenga niki. Ekara danye birake kero omoke mononde. Mochini no monto mosinini. Miabano murikito Pethuel Machini kurwase enseme yogo sanganigati yabanencho mwancho murigere ntu kare twachagire ko maki amatem kurwase enseme ga yamaga kamera taraswa no nyambe kurende ko igure gati ebirengere byabanenchi basange na kurwa ebirengere byabona eto kwarigania ayago aigase studio na pogo sangana into namba ito isimi nere gago na pogo akesimi na pogo toma ujumbe hasensemo ye nambe yo yesimi na pogo toma ase ensemo yimitando ito ya Facebook ndo tomanye ayenga kyomaete maminchanga ariko igure negati abanenchi bagukwana gobosengwanchira nore naro twachikaga gotebia tubwate amageni ase ensemeiga yiringaniga yeke moya engaki se Jumatano iki yaitete twakumanyetie tukasanga no mageni ase studio na rero no tore nere Edwin nyanga gutochiko mwarigania agosogere tutaraso agosanga umuntu gabwiri tukori rero inde turakumanya na rito kwariganirete ase Jumatano karibu sana Muyamono Clinton na Frida Sokongali bageliga na inde murigeria dosi asore yongo kwania kwairire buya Litkulia rero ndibwata maunchuriria amake murubiri turi chikababuna kwenye ukabere esinginje tuamentira manganande amaya yagu chikotokonya gukina asensemi yiga yo gukwani kiusina kumanya mangi guru iyo mugusi Litkulia rero nimbwate asama bokane nimbwate ebitabu ao karotogo kwana ekegusi emenuge yaito na bwera nyarika na sikwali ka watu gutalisa kara gose gitabu kilikwali ka gisareke asingencho ubu yagwa masakaraliyo kulika igara yebirengo byense bono rere tubwate bitabu biri byakire cyaba bibwate kiyenye ya ngochi toliko kubikwanira tutarakora umurubiri rigere ribuneke kigokwanira mangana abusi umugusi ningo umugano bwonsi ipibo umugusi no likira yokerikire na abasomu kurugusiye kekerikire na professor John Akama boige kendengera yake ukwanira umugano guko iyo kwirige na likuru kwa ekware gusi anyago takite kumanya mangi encengeria nere yiga imenuga aona ekwanirema ekaramburwa ntuchi kukwana sobikiranu emebayeno na era ibitabu byemibayeno ebinge ao buneke iga no keroche ekendengera yake kemebayeno kerike no mugaka nemwe mogere atemba oyito guchi wa keresimi ngera iga kemebayeno lakini eri ebwate obwamate na yara ase Biblia ime biblical wisdom in Proverbs of Ekegusi of Kenya kerike na shemu ageta boy gongu chiko kwanira turasi bali banje teme mebayeno ebwate ine namagana ye Biblia ikena bokeko okonya kigima tokurereke kena kibono ndatebe nga egesigisa ye kona kero kikibwatira ntia mangana onsi pi ekigane ne copy yane ekinyangira oro tatiga gitari yanga gaiga ena kebire ase na ikaransite kurende ekena kinanyora na bwe gitema ye studio kurende kinyangira oro bokoro kibuna gekoreka ntuchiko yakwa nayo tutarakora umurubiri tutarasaria ekebuta manjo murigeria negati ya ribono tukonya gotebanga magegana tukonya kokwana gege yoko mosemia asomunu naro robona samariko manjo murigeria bakwenyorera erinde agendre gwesemia kurende tiga tutambuka sore Frida kwanyore cyujumbe kinde cyonse ase amarieta ito yeri tukori yarero ndoche ngambaro bagendete kubwatia omurobeli karondo chenga jeria kwirubo ateba ngakurwa chense mo chichama na Mabarin Kingdom go Ikensoko TV na Clinton na Frida no mugaka Edwin Barnabas kibasoko ro chense mo chirichia Doha Qatar ateba nga watching live Ekarondo chebo igo watching live from Borangi Kenyambi with my wife Lida Kirubo na bana Shila Matiangi Moranga mbagendete kurigereria umurubiri yiga wadeka tuapa tukosanga ebirengereryo tatara chakero mungina narongo kiri sana abatebanga ekero mwana atete kukwana injireri yakwegera onya batanga chinini nero mo chinini turaja senyanga gwanya ko pa ko tori narige kire ujumbe abatebanga emechanana
ne miaka atebanga emechinini nemetienyi alafu makwendera kuburinga na kiaranyo le bitabe byago tebanga Steven Oigo kuro ikonge Steven ibwate ryo murobiro toko chikokora nto chikokomanya buna uko onyara kopako konyora ekitabu ikega buse bidioragani kurendo tebire emechanana ne miaka nemechinini nemetienyi Korenga nechingwana cha Steven Oigo kura sensemo ya ikonge kero kura neribori ryo Frida bodriago Nchereri umwana agutaka gukwana naroro mungino ndagatanga umwana riri akwegera gukwana nyagate abanga chinini ya chinini ino rumo chinini Okay. Tosa sensemo yao Itiga ritkuria rero itugo chikokora mu rubiri no twakorete iki yaita itugo kwana no mugako uria nemwe atemba erinde ryo rerengana ringana rituri mwamu nigorire ebiro ase ebiro otugo chikokwanira amagoro omukubyo omochinini omochanana abaiga marieta yemechinini Mbiamono sana kirogendete kunya koria mugakane mwela temba elinda beka gusanga intwe eumwanchu muligeria twamanyorire omugaka Frida Paula na kuna chereire omugaka nemwe wairire buya wairire gerage buya mono na kiri tukoria uri arenge itukoria rero lyabere ligiya yondo chengo monguru onsesenirie buya mono kegima Togendere neritengoria itukurwa atigire to mukubyo eta. Rero lingana rietu limwamu nebiro. Abwasto kwanira tumanye ingi litukona kirikuru kweli eta lya mwabo lituko. Omukubyo ningi omochinini omochanana nabo igo amalieta yemechinini 12. Toyerobe buya toyebeke bune wenerete ko babande bagwochogania. Karibu kegima tuchakire ebiro ningi. Bono tigatobe kenga ebine biro nechingaki. Ebiro nechingaki igoto kubwatia chingaki chinke kabisa. Nechinsa cheri tuko. Bono tosa kubwatiri tuko munalire igoto kolyanza otuko gati. Otuko gati go tirimbo kaseke gusigo go ikere twani entangani. Twani entangani go che twani ya kabere. Okurwe twani ya kabere bono igo kogende gendo gekorukwanga echuge. Echuge bono mambi kegima igo mambi kabisa ige gekorukwe echuge go sege chure usuru guru. Okurugoro bono igogocha asakoro kwange enyoni. Enyoni bono mambi chuni. Okuru mambi chuni rende bono gwasoire limambya. Okay. Limambi koro roma yete mburango nyorole ndagire entangani na kimogo yoroke gesongo. Breakfast. Eke uchi ekoro kwa okogagora. Okokangura. Ngano bwatagenda bunkangure. Nero bakorukanga erino gukangura. Aha. Gokurwa gukangura mbora bono ngogenda ore mugundo. Emambi eri nero bare kurukanga emambi rende nero erianga emambi yomogere ale chingurwa kominyo kyo mugondo kuri. Kurworo lensakia yaja. Ensaki uche yabwatu ninjangera. Bono mogero ogoyire bono lyo komoitani no nyamware nkomega kwa mubwiri. Kwama na goswa mugasogati. Mugasogati endagire lyo koline kiego rukwe gesongo. Lunch. Bono ige kebushie korukwo kogagora. Okogagora. Muri nagenda bungagure. Bono kurwabwo igoko genda bono nkwe kumbalire likikogoroba. Kurukogoroba rende bono mbora lyakire gukwani nyero mindo nyera naro tigarete mahate nabo likogoroba lyagenda gukyo. Lyaje gukwani nyera. Nentu amutigite mahate. Bono. Kurworo bono mbora yabere magoroba. Magoroba muna yaba iga yabeire maisa bakungu.
maisa abakungu bone ndagire limo kuli maroba bange monyero kegesongo eko basapa bone ke busiye ko rukwege tugutalio ege tugutalio no bwate kenda auto tugutalie ne kibono mwa soire bono eji yabairo musunte eji yabairo botuko naende twasoire botuko gati ali twanserete eji ne chinga kiri tuko okay bono nende ngatoje chinga kicho mukubyo chinga kicho mukubirende na ikiri togoteba nga abagusi igo bare kuruka lituko ligoro litangani ligoro lya kabere ligoro lya gatatu lya kane lya gatano na limo lya gatano na kabere amagoro gako batana abere ekere kwa gachikiro omuntu go kware ko mwe ebite bitana bibere kwa mate bigenda bono litkiri na linda ache litangani onya kurutekemo onya gotugutekemo ige gotigarekemo okonyora nayo uri kurumate gocha naenderende ekere twachagete amatuko tokobeka ase enjamini igatoka ngabono goikaba amatuko yekebago n'amatuka ayandi enjamini igonga nere kalenda enjamini ne kalenda bono tokomona gocha amatuko yekebago enjamini twarigete ntangani ntuo twayarusete kurwase omochanana bwekegere bono tugachaka nga korwa omukubyo wagenda tijirimo tiji kabere tiji gatatu tiji kane tiji gatano waso omutero bono asengenjo tiji lire lyabakoma ate igabwo elire lya singo bono nabo turaonchore totebe ng'ekebagorimo nakyoje ekebago gya kabere ekebago ekorwa omukubyo rotigara omukubyo ekiagera igo gwakubya naende ogikosa omotero moino ekiagera noterete bono ayie arote akoba bakomu nabere gochakera omukubyo wachigokorera omotero naende omukubyo nabere rituko ry'omukubyo naende nabo ekere gwakorire wiki nabo okonyeroka omukubyo bono mona tumana gocha chinga kikyomochanana gose omochana gose noro gokoroka omwaka bono omwaka oyo mbura rende nobwate emetienyi ege gusiige ekorokwa emieri gose emechini gose emekinini nakigeria okouba goteba ng'a kina kia mworo kiagamba mechini mochana nowanse yaani kina ngeri mu Rwanda ekina gegogenda amatuka amange irokomo nekio mworo gegochia amatuka amange sana bono egento ogosoa ase omutienyi oyo gose omweri gose omochini igebwa omwaka rende igorocho omwaka noro okorokwa omochana gose omochanana igo bono nabo ekine ige chiamarieta igo kwaya bwekani nabaja bwakaine igo omwaka na egeswahili ekegusi n'omochana bono ekero koriatora muna riarenge igeri korokwa omochanana bono mbara rende ntogendererete omochana n'omotangani mbura noro rende abagusi bakoroka ng'a monuguna obarema monuguna obarema rende mbara noro omotang'ani noro oyo bakoroka chanywari ase ruga eriende tomanyete ngaki eyi monuguna obarema noo bakare goteba omobayeno kare goteba ng'a getiro kia mogondo omoserengeti okorete ki orero naria abantu bari mogondo bakorema abandi baji goserengeta erekere endagera yayire bono omotienyi okobwati oyo igokorokwa egetamo noero February egetamo gekorokwa naria abantu bono baremire mbora ri monuguna obarema baremire
egitame kibono kubonga na gusambe ama buba na gusambe bisarara egera sabe aja kulimwa nonya na malisho nali bagusamba bono esingi nchimiro yalinga wa igikurukwe gitamu nyamuliro mubaliri Kotoro no gusamba korokonge bantu bandi nali bakali gutwara umubayeno kali goteba ngasigona yaya obuyankurwanse abale masakwe barorambusira yani abantu mbale sobe kuya oboye bali bamate baja kulisha bana nabo yari kuyinginje yekero ino mutinyo kabere mutinyo gatatu doro kirende ya chakire gotwa bono aliase bali mbule gotwa bamana guwata basi anyino bali bagochwani bachwani ororo bono yo mutinyo yo kurukuli gwata ase wetere lieta lilio gwata nali bagwata iga bagaka bachwani oboli nonya nembule eliye gutwalige ngo litangane nabo ligwata kirayini ka embule yatule yatira omugondo oyo igo kurukuli ligwata kogo so ligwata embule yamana gocheriye kenyitita eliye gutuna ende yatwa bakara goteba ngase itomonyerero boronga se embule gutuna ende yatwa ine igurukwa maumuntia omutinyukane maumuntia tukare goteba nga maumuntia akomunti nyomba kyansoni ose nyomba kyabana ose nyomba kyaboro yani ekere embure lyago ikeire gochitori na konmanyanga igambu omwana gose nongo bono mwaso akanyo nyomba ino yagera yaba umuntia mwaso ase mutata keire na ikiriye gateba nge ama umuntia ko umunti nyomba kyansoni gose yateba nyomba kyabana bona abana abantu bali muna bono abayisomoke ekereriye embure etayiyombora bakobera isikari ne story lakini wane embure ya tule mbebona bakomigirire kujegesona igaba na bakozogera bakozwa nyomba kurwa maumuntia omutinyo kubwati gokurukwe bwagi omutinyo mei oinoro omutinyo mei ebwagi nenkyalire yani kiro muamate kiro muiri agoteba togende chachi gose togende masaba tukigo kosumendagera no ali okubaba bushiba goteba ng'engombe yaito iyerie ebwagi nankoro mu mikabanji barengana ingombe kanyore ng'engombe yatu remori amabere nakaro wadogera baswati bamino bakire bensi basi nabanji oroje bono oino mutinyo renjara busisa na nonyamboge nimboli gokorwa inyangidero ko mutinyo gatano oiche mutinyo kubwati mutinyo gatano yokorokwa enkoro momi oyo gatano no mubono twachire enkoro momi igo noroje ebwagi na nkoro momi yani metinyi yige bwate njara ke ningeri ge gokorwa mutinyo omei na chuni basi bono okurwororo mbora waikiro mutinyi osaba mutinyi oyo jura inoro kuruguliete amaemba achakire kweta engenjo ya maemba ya mbora igasimegetwe norojo mutinyo ryo gatatu bona abeire achakire kweta bona ara yakorukwa nga maemba aya achakire kweta oyo no mutinyi o gatana kabere no roguliete bono no mana gocha umutinyo nane mutinyo nane mbora yokorukwa tuleti akebaki wose buleti akebaki bona kinyoni kiarage ire naende mutinyo ina bokurukuri mwena nyoni one kimwene te kiarage ire kigotete okorra chigo enyoni liba ge koiruka ogochigo ikange yana gotuma gokimoyo na yebi bakibigoje byauko ire kere gotuma
biaragire bone bintu bikoirurukira ange yokorukwa turete akebaki ikiare bibaki bono bya ukoire ekiantu mama nazinge getandora akina zinge kiragerete mono bono kikwererera nzenze kiritoete oino mutienyi onane umutienyi ukianda torokirende bono obeire ngatiato bono uyu numurambura amaguru iya bono gasiti yorna ebyage bikona ko kona koroswa na kuna ko chukama nyoro kiagira ninde bono torokibone ni ngatiato uyu numurambura amaguru nali bakara batebana ki kwani abako erimoteko umubaka nemwele bantumeire bameseiri bagonte ebichinga gicheito chiatumigire igongo saba tigatukiriria abo ewiki egocha sawa gutuikitorenda moyo tochome tukure tumanya kogenda ling'ana limwa muri eikie gocha buya mono sigomone nago sedi twaikire ngatiato okumurambura amaguru buya mono kegima umurigirire nabo twari gocha kogenderera kurindi chinga kicheito kiri gentekire nekerengo ebitabu mbire gasibo igo kurwa ikonge ngwate banuganite ebitabu ngweti bwango mbiri bibiria tubwatega ige tubwateke bwate mebayeno yoka yekegusi neriguriria yekere chishilingi chimisana isto ekegukwanera omugano bwotenyo ekegukwanera chimba chirogose chi riddles ase ekiswali tota vitendawili na kero kingero gekonu 600 ekegukwanera mangana yekware ekegukwanera mangana ya mebayeno yabagusi neke omugaka oyorura sembe one mweli atemba ali igete na kieke iga omugaka inero yoro chega bwe bicha yaye chinchengeri chinjiroro na yora atebengeri kikeria oganetie nabo gutwakira esimi wetere namba yaito yansemi yobo ni 0788666666 lakini yarete na ibere na benge yaito tugutumia studio kurenda rokore na ibere tokura na isatu gogo yaka nabo ogokonywa ntoje tunego kumanyia wetere nanye na simitandao yaito ya Facebook nabo igo ase WhatsApp orore kurworo nabo gukwana naitwe otebe ngeri kikeria oigwe tonyore tiga tukurira Frida ni nyimo pira gochase muri okay biona sana chinga kyo koranga rere chia tonyora kurendo mwanchi murigereria togosobo kwabere kyageranga tonyore tigosanga naye yamase yeme kurende ikigocha ntobe gosomo kubiyo gocha twateba ntobe togosanga naye nto chake kendabu erinde toko eribaga ryogosanga naye kurende mwanchi muri twabera se chinga kichiga ekyageranga omorobiri bomo inoli ngochora sege kekekere boselia nenkerubo Frida niko twalingenere ebarongo yane Clinton Ondigi no mugaka Edwin Nyang'au asebali baene kenga chibicha niliogiria gwikira sora senchira ya bene Brian Achaka Barnabas Sondali nabo igo Misef